والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada sore ini, terutama sebelum sehat sempat, ya, alhamdulillah, bisa hadir dan bisa bermajelis di tempat, insya Allah, beliau ini. Kedua kalinya, salawat dan salam terhadap Baginda dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umat dari alam dunia menuju alam Islam. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, acara pengajian Majelis Ta'lim Yayasan Baitul Maghfir Al Hasani akan segera kita mulai dan mari kita sama-sama buka dan sama-sama melafizkan kalimat basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya yakni penyampaian tausiah, insya Allah akan disampaikan oleh Al Ustaz Haji Muhammad Jabal Hadi Al Hasani pada beliau kami. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا بطالب العلم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bapak Ibu segenap jamaah pengajian rahimakumullah, Adinda Ustaz Muhammad Kamari yang saya banggakan dan cintai, segenap jamaah rahimakumullah. Kisah pertama, atur sareng-sareng nggih, bareng-bareng ngaturan syukur Syukur sami kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur niki dengan ucapan alhamdulillahi wa syukru lillahi atau alhamdulillahi rabbil alamin. Napi pun juaq ruen nikmat saq teicanin siq Allah Ta'ala, pecat-pecat bersyukur. Alhamdulillah. Lueq-lueq tat bersyukur. Pecat-pecat mengucapkan alhamdulillah. Manik Allah Ta'ala, sai-sai saq girang bersyukur, la azidannakum. Yaq keromboq, yaq keromboq rezeki. Andai tican rezeki kepeng, yaq keromboq kepeng. Tican rezeki kesehatan, yaq teromboq kesehatan. Tican rezeki solah ate angen, teromboq ate solah angen. Nah, ini bentuk tambahan. Peromboq eleq sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaminan bagi dengan saq girang bersyukur. Saq pertame, tiang pelungguh sami syukuri mangkin niki tan saq masih tican umur sampai detik ini. Alhamdulillah. Ratusan manusie, ratusan semeton jarin, ratusan jamaah, nggih, saq jelo ini meninggal dunie. Bahkan jelo saq mangkin niki taoqn tepemakaman. Nah, baruq tegati oleh memakamkan salah seorang keluarga tiang pelungguh sami, keluarga kita, basen papuq, tu bawaq. Nggih. Nah, niki tiang pelungguh sami masih tao melenggih, masih tao tokol mengikuti pengajian, masih tetao melenggihkan pengajian. Nah, ini yang harus tiang pelungguh sami syukuri. Bareng-bareng bersyukur, alhamdulillah. Egin lamun kenyeken saq tuis eleq tindoq, kenyeken saq tuis mentangi eleq pemensari. Ape ucapan paling julun? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ye tebace. Kenyeken saq nanen tetuis. Sengaq bacaan doe saq baruq sebagai rase syukur terima kasih tiang pelungguh sami kepada sida Allah Taala, tan saq malik tepekirup wah saq mati. Diibaratkan dengan tidur niki dengan mati. Ye tuis meleng masih tetao dengah suare bang subuh, alhamdulillah masih karan irup. sampai subuh ini. Ye base, ye yaq tematur ke Allah Taala. Nggih, bentuk rase syukur saq masih tican irup sampai kelemaq. Waalaikumsalam. Nggih. Selesai subuh, lamun wah bang zohor, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, masih karan tican umur sampai waktu zohor. Becat-becat sembahyang. Becat-becat sembahyang berjamaah. Becat-becat berangkat nganak ke masjid. Becat-becat ngambil air wudu. Syukur. Sengaq basen ulama, irup sini, waalaikumsalam. Irup sini antare azan dan iqamah. Antare bang kance kamat dengan azan dan iqamah. Laeq maksud kenyeke saq nanen irup, nanen telahir, teazanan. Suruh bai ne tuan indung, bang iku juluq. Tujuan niki adalah adeq ndeqn bai saq dengah dengan kanak saq baruq lahir niki kalimat lainan selain kalimat pujian kun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie gen tesunahan diazankan. Berembe care azan, ndeq beleq-beleq suare nganser. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bedah. Kendang kentok, kelau. Kiciq-kiciq suare, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan kentok kan kanan. Langsung iqamahkan. Beqamat. Tu kan kentok kiri. Adeqn ndeqn bai yaq dengah kalimat selain pujian kun Allah Taala ie lahirkan. Ie maksudne. Nah, kemudian iqamah. Ya, azan dan iqamah. Ie waktu nomor sini. Ane lamun temasih tican leq subuh nganak zohor, alhamdulillah. Laun yen bang asar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, masih ada nomor sampai waktu asar dengan ngiri baruq ninggas tetupat. Oke? Dengan ngiri baruq ninggas tepemakaman. Laun bang magrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah. Masih ada nomor sampai waktu magrib dengan ngiri nani yan malam pertama di kuburan. Yan malam pertama ken kubur, tu taun sadar dengan saq wah mati, wah saq ken dalem kubur, kiri kanan anda nabi tanaq doang. Kiri kanan nabi raoq doang. Mbe daim pade, ie tan naon diriq wah mati, lamun wah ken dalem kubur, menurut keterangan ken dalem kitab. Ie tan mulai membayangkan ruen kehidupan kenyeken saq dunie, sampe belakuq tulak malik ken dunie. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ie unin jutaan manusie ke dalem kubur. Eh, Neneq Kaji, lamun kaq bau isiq oning kiaq, ya Allah, tenunas adeq saq tican bae tulak mane-mane sedaq ken dunie. Jutaan manusie saq wah mati nunas ken Allah Taala adeqn saq tulak nganang ken dunie. Lamun bahasen ite jaq ini, ape gamaq mele tulak? Fa asaddaqa. Lamun maq ngicang tulak ke dunie, ya Allah, mane-mane sedaq, langsung kaq besedekah. Akan jual tanaq, ya Allah, sekaq besedekah. Wa akum minas solihin, buaq kejari dengan saq soleh, dengan saq pacu. Ndeq kaq oleq-oleq leq pengajian tuan guru, ndeq kaq oleq-oleq leq pengajian ustaz, ndeq kaq lepas-lepas Quran, ndeq kaq telat-telat sembahyang berjamaah, ndeq kaq ngadeq-ngadeq sembahyang sunat. Ie unin dengan ke dalem kubur nunas kun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq napi jawaban Allah Ta'ala? Ndeq bau tulak. Ndeq bau tulak. Nini wah taoq jelo nani karing mempertanggungjawabkan perbuatan amal ke dunie. Ie tan naon diriq mati ke dalem kubur. Alam pertama di alam kubur. Malam kedua liwat, mulai senyum wah senina. Timaq saq masih berjilbab bereng tanda berduka. Kelagu api mulai tao ngemur, api mulai bojaq daun silapah ndeq medaran, mbe keniken saq mati semame, keniken saq mati senine. Malam ketelu, api mulai wah lupaq siq repot minaq kaputan. Biur, ilin kelemaq nu bojaq daun, naq jari daun kaputan. Abi tekelupaq, saq gagah ganteng ke dalem kubur. Abi tekelupaq, wah seninan saq solah mbe mati, kesolahtan mati. Lupaq. Sedangkan malam ketelun menurut riwayat, roh belakoq ke Allah Taala, nunas ke Allah Taala, "Ya Allah, ican gamaq ading saq bau lalo nyambang. Berembe sari ruen nani awak setuq dalem kubur, ya Allah, malam ketelu." Ie basen roh. Ie tetep irup roh setuq dengan ni. Jasad sini jaq mati. Ie mati jasad sini. Roh ie tetep irup. Nah, roh setuq ie tulak. Napi manik Allah Taala? Berangkat. Lalo wah sambang. Adeq naon ruen keadaan awak untuk ke dalem kubur malam ketelu, manik Allah Taala. Berangkat. Amor jaoq tan nyerioq niki jamaah. Abi mulai sugul getih langan kenero, langan kenbiwih. Abi mujuk dade sangkepen bak sugul darah melalui hidung dan mulut. Ie kejadian mayit malam ketelu ke dalem kubur. Nah, dia mun takut lalo pengajian, ya. Nah, mun takut-takut bejurusi, nggih. Takut-takut bejurusi aran dengan dulu kematian ini, nani molah, nah, kematian ini, baca gati. Nggih, selong-selong bite umuman mati. Apa nanti tinggal ma baruq saq bedait, baruq saq besalah, baruq kegerasaan kayu. Apa kalimat saq paling tepat? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ie tat ngomong saq lain, ie tat mengucapkan kalimat-kalimat saq lain. Pejuluq baik kalimat istirja, yaitu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Syukur, alhamdulillah. Nanti lalu lain, ya Ustaz Kamal. Nah, pelanjut sampai malam nyiwaq. Suan saq mantu ape terjadikan roh niki jamaah nangis. Nangis, nangis awak. Nah, nani malam ketelu, maraq awak saq laeq solah, gagah ganteng, beleq tinggal ke solah. Ndeq muleq-uleq iliqken salon. Lalo nyalon diriq, adeq saq putih, kuning, glowing. Adeq saq nyeleng, tan tengat siq semamen dengan. Adeq saq nyeleng, tan tengat siq dengan bukan muhrim. Ndeq muleq-uleq iliqken salon, peririq muem doang, kelaguq ndeq luah kentok muem siq uduq. Nani bi mulai bak muem sugul tak iliqken kentok, iliqken nerong, iliqken biwih. Ie unin roh situ. Bejanjang. Nangis. Nyerioq ruen keadaan awak malam ketelun ke dalem kubur. Wan saq selese puas idap bejanjang, roh tulak malik pengarepan Allah Taala. Liwat malam keempat, senine masih bajang, mulai jeneng masang kincu. Padahal ndeqn kanggo juluq dengan nine, bekincu, becelaq, beparfum, bepakaian solah-solah, lamun masih edah mati. Ndeqn kanggo juluq beparfum, bepakaian solah, saq kemos-kemos. Ndeqn kanggo pasang teke, ndeqn kanggo juluq, pasang sengkang, ndeqn kanggo juluq, masih edah. Edah mati. Liwat malam kelime, mulai wah terus, ya. Gen mikir kelalu nganang tu, tu kebojaq sinaq nyiwaq, mulai repot. Malam keenam liwat, sibuk ngisi makanan persiapan jaq mitu. Malam kepitu, ie taoq manik terus itu, "Ya Allah, izinan gamaq ya Allah, ya lalo nyambang ruen awak saq araq dalem kubur malem saq kepituq ya Allah. Ben bisa riq ruen nani uiq doang malem ketelu napi tutulangan sugul getih ya Allah. Buk nunas izin ya Allah, adeq saq bau bai nyerioq ruen, perisaq ruen awak malem kepituq ke dalem kubur." Berangkat manik Allah Taala. Terus itu. Semeton juaq amor jaoq jamaah. Ape saq ben nyerioq siq roh situ? Siri lamun taq dengah suare roh situ besuare, saq engkerak kitak nangis, nyerioq ruen keadaan awak. Sang edaq ie dengan yaq ndeq sujud kena Allah Taala saat itu juga. Suare roh tedengah isiq seluruh makhluk Allah Taala, kecuali jin kance manusie saq ndeq bau bedengah. Kemanokan napi bedengah doang. Ape terjadi ke malem kepituq jamaah? Wabi sugul getih campur naat. Naat campur daq sugul liliq ken penyerioqan, ken pendengaran, mulut, telinga, langan sugul, daq saq campur naat. Bejanjam nangis roh. Gamaq awak saq laeq kesolah. Ape nin manik? Wah ndeq enget laeq kenyeke saq irup ke dunie. Merini yam dait ke dalem kubur. Unin terus itu. Bejanjam. Gamaq awak saq solah. Enggaq periri berbita manik saq sehat awak, sedangkan rohani, roh ndeq wah pezikir, ndeq wah ngimpan siq zikir. Ndeq wah pebekel ngisi kalimat la ilaha illallah. Awak doang ben pesehat. Ndeq wah bai mikir roh. Ndeq wah pezikir roh. Ndeq wah pesedekah roh. Isi kalimat la ilaha illallah. Bejanjam. Tulak malik Allah Taala. Malem kesiwaq, anu babi mulai itu terus. Tidak ada bayang-bayang, mulai tepetun kotor. Tun kotor. Dia mulai senyum wah senina. Dia mulai senyum wah semame. Malem kesiwaq. Malem kesiwaq mulai jadi urun keadaan awak dalam kubur, wah mulai bak. Berjatuhanlah ulat-ulat dari tubuh manusia yang ada dalam kubur. Wabi repak isi manusia malem kesiwaq. Abi geboh ulat repak isi situ langsung ulat repak. Nangis terus itu melihat keadaan awak saq araq dalam kubur. Itulah gambaran kejadian di alam kubur bagi orang yang sudah meninggal dunia. Jasad sini waktu wah ye kakenan ulat tu. Nah, uji doang jari nak kejadian, iye doang secara umum. Nah, nani lamun temili ndeq mentu kejadian ke dalam kubur. Ada orang-orang tertentu saq tejamin siq Allah Taala ndeq yaq lebur awak dalam kubur. 10 macam golongan tersebut dalam kitab dengan saq ndeq lebur awak ke dalam kubur. Mbe saq 10? Lemaq lanjut. Nah, ini kelanjutan dulu syukur alhamdulillah masih tao melinggih, masih tao tokol ngiringken pengajian dengan ngiring baruq minggas pemakaman. Berarti yang malam pertama laun di kuburan. Dan malam pertama di kubur Allah. Kubur. Iye betenakut kubur ini. Lamun ndeq harus siap-siap. Lamun kiamat je piran jagaq karing ratusan juta taun eraq. Ini kubur sini, tuh, iye kancem berapetan. Alam estafet pemberhentian sementara di alam kubur. Lulus pertanyaan kubur, "Man rabbuka wa man nabiyyuka Lulus pertanyaan kubur, tidurlah seperti tidurnya pengantin. Di base malaikat. Kelaguq niaq taoq ndeq lulus, "Man rabbuka?" Itah, one bejawab. "Man rabbuka?" Setenah to. Gubuk lauq. Deket bandara, 3 hektar, one bejawab. Nah. "Wa man nabiyuka?" Itah ndeq wah dengah laeq, perasaq kuan tesebut-sebut laeq pengajian laguq siq ndeq genem, ya Allah, ndeq kenaon dirin sai jari nabing ka. "Wa ma kiblatuka?" Ape jari kiblat, mbe andang, wah ndeq wah gawe, ya Allah. Goyo araq kenaon aran kiblat, ndeq wah gawe, separan aran ibadah itu, ya Allah. "Wa ma imamuka?" Bu, ape jari kitab suci, ape jari imam, ape jari petunjuk? Goyo iku kenaon, ya Allah. Araq due poin pertanyaan, jamaah. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi," dijawab. "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun nabiyyi." Aman min adzabil qabri, aman tidak azab kubur. Due doang pertanyaan saq paling poin. Taoq taq jawab, pertanyaan saq lain boleh lewat dengan manusia. Nah, nani bu berembitan, taden saq taoq jawab, isi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ngaji. Endah ie wah telain iku pokok ngaji. Laguq ie rue ngaji sini lalu tuan. Pokok saq tokol, ie wah tokol situ tu hadir. Dendeq wah nyatet-nyatet. Atau nulis kene A, B, C lawan baterai, one tebace masih. Amun nang wah dendeq jauq atum, dendeq nulis. Hadir, mbe pun juaq taoq pengajian. Setiap langkah dengan saq ngaji, Allah Ta'ala membukakan pintu-pintu kebaikan untuknya. Oke? Niki syukur alhamdulillah, jamaah masih ketican bedait kance jero Sabtu malik. Uiq, ida pada Sabtu. Nah, ini lueq kalimat-kalimat anu. Uiq Jumat, ya. Nani agi Jumat malik. Araq dengan kene mentu. Nah, lamun araq je kejuluq bae, alhamdulillah. Jumat sini nani malik, karena naik Jumat, rasa uiq Jumat. Artinya bahwa eleq Jumat saq sebelum nganang Jumat saq sesudah harus naraq peningkatan ibadah kepada Allah Ta'ala. Lamun Jumat saq uiq bace selawat taq 100 romboq, araq 200, 250. Ie peningkatan. Adeq naraq kenan temerenungi, ya Allah, Jumat siaq nani kepecah, uiq Jumat, Jumat malik. Uiq tenowong, ya tenowong malik. Uiq temulud ie, idah. Nani getaq mulud malik. Nah, pelajaran selama setahun. Araq ndeq peningkatan nilai ibadah ke Allah Ta'ala ke dalam setahun. Ini perlu introspeksi diri tiang pelungguh sami selapuq. Tiang endah. Ya Allah, penyegep saq penurun ke Abah. Dosa, ya Allah. Sehingga hal kejadian-kejadian saq laeq-laeq tu doa. Seperti itu, insya Allah Ta'ala. Bertobat, ya beristighfar dulu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, atubu ilaih. Untuk pembayangan, turun dosa, pegoyang, saq laeq-laeq. Ya ampun, tenunas terus, ya Allah. Wah kabi mbayang ruen dose salaq, dose bandeng, ya Allah, selama setahun, ya Allah. Buican gamaq lantan umur, adeng kesaq umur ke saq gaweq kebagusan, lebih lueqan ketimbang umur saq gaweq keburukan. Berkahi kaji, ya Allah, dengan umur yang baik. Umur saq taoq gaweq kebagusan siri solah, ketimbang umur saq ndeq uwah gaweq kebagusan laeq buq lantanan gaweq. Anden 20 taun umur saq laq gaweq saq ndeq bagus, ya Allah. Pelantan umur kemane-mane 60 gaweq kebagusan. Kanggo tebedoe, wajib tebedoe, tesuruh tebedoe. "Ud'uni astajib lakum," manik Allah Ta'ala. Bedoe, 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 bedoe. Ya tengebeng, ya tekabulan doe. Tican tedoe siq ulama, araq guru tiang beng ke doe, nggih. Guru tiang ican niki doe. Allahumma ij'alni mahbuban fi qulubil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Ini nek kaji ican gamaq adin rasa cinta berdiam diri, rasa cinta bersemayam, ken ate angen dengan mukmin laki-laki, mukmin perempuan, muslim laki-laki dan muslim perempuan. Wa basyirni wa ballighni, terus gembirakan saya, ya Allah. Wa ballighni ila mi'atin wa isyrina sanatan. Mu sampean umur, ya Allah, sampai umur 20 tahun. Nah, araq tican kedoe tiang siq guru. Nah, bedoe pire kali tebace? 1000 kali bace tuan hingga semagrib pas. Allahumma ij'alni mahbuban fi qulubil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Fabasyirni wa ballighni wa ballighna ila mi'atin wa isyrina sanatan. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Araq ngaturan pirang doe siaq. Tuan tu bawa. Edaq nyangke sampai nani nak masih tican rezeki. Wa bikaring nak tumuman doang ke masjid. Saq tan tican penyakit siq Allah Taala. Abi ndeq mungkin selah rue pandangan. Coba ya amalan Bapak. Tetep kaya ngamal. Masih sehat nyangke nani kaya alhamdulillah. Nah, tiang bejenang kebagelan ngamal, mudah-mudahan amalan-amalan sepira-pira itu lantaran dia terima doa tadi nyampe baik sampai umur 120 tahun dalam keadaan sehat. Oke? Nah, jadi syukur alhamdulillah. Syukur doang tebahas habis sejam ini. Memang tebahas saq lain. Nah, jadi tiang sengaja ke memang ndeq nyampean ke hal-hal kaitan kance hukum-hukum dayang beketuan secara langsung. Dait lemaq petoloq malik endah ya pengundang, ya pedawagan, ya pesilaq. Para tuan guru, para ustaz saq jari nyampean masalah hukum. Pokok kayun doang tetap ngaji, adeq mauq pahale saq bahas tu. Pahale seperti memerdekakan budak, kedue maraq dengan ibadah, besedekah siq 1000 ekor kuda, ketelu maraq dengan ibadah 1000 taun. Nah, inilah manfaat yang perlu sami ngaji pada zaman ini. Nah, jadi pertama bersyukur, alhamdulillah, masih teicanin sehat walafiat, masih tao hadirkan pengajian. Lanjut. Nomor due, saq teparan aran kematian niki rahasie side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gen soq wah siap-siap. Mbe pun juaq teteraq rencana, ah, meleng gaq mati to Mekah, aku kodong saq Mekah tao. Lamun ndeq ie ketetapan Allah Ta'ala, ndeq taq mati to Mekah. Araq wi jamaah, malaikat mati nini, tiang ustaz. Ah, denggeng jaq nunas mati, tadi lu repot lah. Arti lu repot, lu ngurus jenazah nanan dia bejelu-jelu, apa berhari-hari terus. Oleh-oleh lu terus. Tu Surabaya gitu. Jauh ke rumah sakit, rumah sakit Surabaya tempat. Ndeq tican kaya mati tu Mekah. Ndeq tican apa susah travel. Surabaya tempat. Araq malik saq bejuruan. Sehat tidak? Mudah-mudahan gaq tican mati tu Bali, tu Lombok tu. Betenjauh oleh sakit-sakit. Turun balik ke bandara kecemoh, sambut siq keluarga. Malem aru waktu kita birinan Pak Awaludin bersama keluarga. Lalu rahasia side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe pun juaq tao ni rahasia. Waktu rahasia, tao rahasia. Nah, ini bukti mula ajal maut itu menjadi rahasia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik kebaik matur. Ayat kan zaman Nabiullah Sulaiman, nggih. Nabi Sulaiman. Maraq marini tan pengajian. Ndeq tenang ku jamaah saq kendeket Nabi Sulaiman. Marini ndeq tan dengan saq sakit ke ndeq tan ngaji. Ndeq bani saq ngeleng lalo nandang julu, kadang nondoq. Kadang cigah, malik nondoq. Ternyate tu ken saq jamaah situ araq sekeq ngeleng bemerintah ngeleng. Andang ken dengan saq kendeket Nabi Sulaiman, kendeket sahabat Nabi Sulaiman. Ngeleng. Keketuan. Kembeq mendot ngaji, dengan saq takut, dengan saq ndeq tenang. Anu, wahai Nabi, dengan tao langsung bengeleng, beleq oneq. Bengeleng, kone, ndeq ngeleng, bengeleng, kone. Bengeleng ke serem rue, muni. Dengan tao ngomot tu anak ndeq bani, ke serem rue, bengeleng, beleq oneq. Oh, sai-sai tao. Dengan beketuan jaman. Oh, tao je. Malaikat maut, kalau asing, bahasa Nabi Sulaiman. Tenjot terus, tebaraq malaikat maut, terus aja ngeleng itu. Oh, berarti lamun malaikat maut itu je aku mati, mentuaran, uni. Asal ngiye pada lamun meteleng si malaikat maut. Kadang milu hadir dengan tu malaikat maut. Oh, mentu je aku mati, aran lamun lagi malaikat maut, saja ngeleng gitu. Terus nani, wahai Nabi Allah Sulaiman, pelinggih tao menaklukkan angin. Nunasken Allah Taala adeq saq tekeber gamaq eleq ngiri jaoq-jaoq adeq ndeq teleng, bait teleng siq malaikat maut. Wah, gitu. Nike meleq menggih. Wahai angin, toloq angin. Bekeber kiaq sekali ya. Jauq siq sejadah kiaq nani. Pun tu jauq-jauq lem jauq. Tepatiq Nabi Sulaiman siq angin. Tekeber terus. Mi tipe jamaah tu India tipe. Kejauq lem tekeber. India tipe tu, kecemoh kai lubu tanah cemoh isi sandit disko doang kecil sarokan tu. Icemoh. Saq bau sampai India, nani je borong kamati wah. Sah naq ngeleng ke malaikat maut situ. Kecemoh. Akhir malaikat maut situ teketuan, akhir teketuan. Isiq Nabi Sulaiman. Eh, Izrail, malaikat maut. Side endah asing kembe ngeleng-ngeleng dengan. Jari dengan nani, dia nyaman ngaji isiq side. Ape gem saq ngeleng laloq, bahasa Nabi Sulaiman beketuan ken malaikat maut. Anu, wahai Nabi Sulaiman, ige ngeleng ya anu bengaq ke tiang. Ape gem bengaq? Sangkaq temanikang siq Allah Taala, teperentah siq Allah Taala yaq nyabut nyawe dengan seto jelo sini tu India. Lo kemben masih nini taun ngaji. Bahasa malaikat Izrail. Oh, engkaq nane bitu India tu, engkaq iye tu kan nyabut nyawe ne tu, wah, tecabut nyawe tu India. Nah, itu, timaq saq berencana. Tu, wah, tak mule takdir tu India tu nak tecabut nyawe. Iye ben bengaq siq malaikat maut. Kembeq nini taun masih ngaji. Sementare teperentah siq Allah Taala nyabut nyawe dengan siaq tu India jelo sini. Bener temanding nyeleng bengaq. Iye ku basen malaikat maut. Ah, inilah kematian. Den bau siq menghindari. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun toloq saq teparan lamun ajal, bates situ je. La yastakhiruna sa'atan. Yen bau tepemundur, mundur-mundur juluq meh sogok malaikat 10 juta, lemaq juluq baeng, lemaq meraq api, den bau sogok-sogok. Gas mulut, gamane ketunah lemaq temui kan lueq. Puntiq ketawi telu, ejang ruen monyan isi tak puntiq. Ape jari puntiq baeng kaq namat, lemaq juluq malaikat, den bau. Den bau, ak nganti anak, ya juluq anu dari manusia, bu iye ketemu dari narak, ndai, den bau. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kejuluq gamaq aneh, den bau. Ini kaji. Cabut nyawa. gawe, kene kaji, pejulu bae, misal, ndeqn bau, lamun ndeq wah mule ketentuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mentu ajar apaq taq bedoe, lamun ndeq bau tepemundur bae kematian sini, misal araq peketuanan, ya nggih, jeneng daleman peketuanan. Aing tesuruh tebedoe. Laguq, "La yasta'khiruna sa'atan," ndeqn bau tepemundur-mundur jage. Nah, di sinilah Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan engkadu sifat saq teparan aran sifat jaiz. Nggih, sifat jaiz, sifat boleh Allah Ta'ala kayun-kayun nie, yan pemundur, pemaju. Napi sebab? "La yaruddul qadra illa du'a." Edaq ie bau rubah takdir manusie sini. Alam semesta sini ndeqn bau terubah takdir kecuali dengan doa. Ie ampun tesuruh kewajiban berdoa. "Allahumma tawwil umurana," neneq kaji pelantan gamaq umur. Ini berubah laun saq mule ndeqn bau tepemundur baruq eto. Ndeqn bau tepemundur baruq eto ini terubah mundur, mundur, mundur. Manik Allah Ta'ala sifat jaiz engkadu Allah Ta'ala. Sampunan doang ndeq bau niku jaq apaq taq bedoe. Wajib berdoa. Nikilah sifat jaiz Allah Ta'ala, kayun-kayun nie Allah Ta'ala. Jaq ican panjak ndaq beumur lantan maupun umur konteq. Nggih, para jamaah rahimakumullah, selanjutnya niki, nggih, selawat salam dan pelungguh sami tetap ye zikir, "Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Ye bae lueq-lueq siq zikir. Nah, ye tepedengah endah bije jari. Dan bae baruq di sini. Bacaan sholawat, nggih, bacaan sholawat. Kembeq sengaq sholawat niki adalah mahaqqatun lidzunub. Nggih, ye jadi penebus dosa. Penebus dosa sholawat ini. Ye baik istighfar, mbe naq lantang, mbe saq afdolan istighfar atau sholawat? Sholawat paling afdol. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lamun tah bersolawat, wa bitamu istighfar tu ke dalam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Suwes tokol, Allahumma sholli ala Sayyidina. Tokol, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nami meriak, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Buka lawang, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lueq-lueq pokok. Sengaq, ye jaminan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, napi wase, aku araq paling rapet kance dengan saq girang bace selawat. Rasul. Jelo kiamat araq dengan saq girang bace selawat, tipaq aku kance kebareng, kance rapet. Nah, jadi zikir, bacaan selawat. Nah, kemudian para jamaah rahimakumullah, nggih. Nah, terkait kance kebiasaan-kebiasaan sehari-hari tiang pelungguh sami. Napi ruen kebiasaan-kebiasaan setiap hari saq teparan aran adab terutama. Nggih, tata cara tiang pelungguh sami dalam ibadah niki tesebutan, tetulis para ulama dalam kitab-kitab fikih. Nggih. Nah, contoh, contoh kiciq doang. Timaq saq sekeq due, baun ngaji ni pokok due tamu. Nggih. Pertama, tiang contohkan sejadah. Sejadah. Wah. Ni fikih niki, nggih, fikih. Sejadah, syurutu sihhatis shalah, syarat sahnya salat, ya, aden suci dari hadas kecil maupun hadas besar, suci tempat, pakaian, nggih, suci, eleq najis. Nah, misalnya nia sejadah, meriaq bae ten bekelah sejadah. Plek konen laun tain tekeq, tain tikus, benajis seniaq laun. Niki lamun mili ndeq tetimpaq isiq najis, atau timaq saq najis itu nimpak nie repat tipaq sejadah, laguq tetep tebau kadu demi cara balik ketat lepet. Nah, ini contoh kecil doang ni, niki. Nah, dia tak lepat sejadah. Selesai itu. Lepat, kebalik meriaq. Nah, uluq wah terus. Anten belencek niaq, tain tekeq niaq. Tinggal nanti dipakai kerap besi. Ndeq bakat taoq sujud ya. Ini teparan aran suci tempat, suci pakaian, nggih. Nah, suci tempat, suci pakaian. Paham nggih? Nah, lepat melihat terlepat. Ini contoh kecil doang ya. Nah, bakat ya misal tidak najis karena ini yang kita pakai. Nah, terus kedua, araq pertanyaan oleh jamaah. Araq gukuk tame nganaken bale. Tame ken sangkok, kal lelah ngepel misal. Penamen situ. Nggih. Nah, penjelasan lamun kering baso situ tame tu lantin kering tidak najis. Paham nggih? Kering kance kering saq ngadu najis basaq. Baso situ basaq betunaq baruq misal. Wan giliq cor-coran naen. Ye minut tame tu ken sangkok. Nah, itu dihukumkan najis. Dibasuh. Cara yang tebasuh, siram wah pitu kali nyiram, salah satunya dengan campuran tanah. Salah satu side campuran aiq saq side nyiram. Nah, lamun kering pade kering, ndeq najis, tidak dihukumkan najis. Itu hukum fikih. Oke. Nah, selanjutnya kaitan kance tata cara te pelungguh sami membersihkan diri, misalnya nentaq kada hajat, misalnya kada hajat, baik itu ken jeding maupun ken WC misal, oke. Nah, usahakan jangan bai resit ken pakaian. Gen cara laeq itu luar biasa dengan awak laeq itu siq ngaji laguq ken praktik langsung. Lain gadun ni bendang sembahyang kance bendang sehari-hari. Mai kadang bendang sembahyang kiku ni laeq, berarti bendang sembahyang itu di luah gadu untuk sehari-hari. Kekhawatiran siq berilmu dengan-dengan toaq laeq itu, lamun araq taoqn tukur saq najis, saq ndeq was-was. Ya, nah, sehingga khusus bendang sembahyang itu, ye teparan aran syarat sahnya ibadah, syarat sahnya sholat adalah suci pakaian, suci tempat. Ya, suci pakaian, suci tempat, suci awak. Eleq najis. Nah, niki ke dalam fikih, ye tersebut. Kemudian selanjut, misal mangkin ibu-ibu biasa, ibu-ibu ke dalam saq datang bulan, ya, setiap bulan datang bulan. Nah, niki harus benar-benar diperhatikan. Ya, ini laun mancep, ini lancar. Ketentuan dalam fikih paling sendaqan dengan haid itu adalah 1 hari 1 malam atau 24 jam. Wa aghlabuhu, saq biase 6 jelo atau 6 malam atau 7 jelo 7 malam. Wa atwaluhu 15 yauman, paling lantang 15 jelo 15 malam. Nani berembe wan Nabi sugul, wan sugul 7 jelo betelah. Daus ke jelo kepitu, kebalu. Jelo kesiwaq malik sugul. Nah, ini masih terhitung darah haid. Masih terhitung darah haid. Berarti harus nunggu juluq tu sampai 15 jelo batas maksimal nih. Nggih, 15 jelo batas maksimal. Gen perhatian gati ya. Laun ini tergantung kebiasaan, mun seminggu, seminggu wah mandi. Laguq ini laun siq faktor usia, faktor makanan, nggih. 11 jelo malik sugul, berarti masih araq waktu 4 jelo malik untuk menunggu masa paling panjang dari haid itu adalah 15 hari, nggih. Nah, jadi ye ketentuan dalam fikih niki jamaah, nggih. Nah, lamun wah liwat jadi 15 jelo, nggih. Lamun wah liwat jadi 15 jelo, bu masih bai sugul lampure. Nah, ini tersebut aran darah istihadah. Darah istihadah. Darah penyakit. Babi liwat 15 jelo, jelo ke-16 masih sugul. Ya. Sompel, berembitan, adeq ndeq netes. Lalu wajib solat. Wajib sembahyang. Jelo ke-16, wajib puase lamun kenyeken puase. Sengaq kembe darah penyakit pade maraq darah demok hitungannya. Laguq ndeq niniq idap perkara ni sisa masih suruh. Ndeq bau tekadu ndeq iniq idap ke dalam hukum ya. Sengaq kewajiban sembahyang situ wajib solat. Oke, berbicara usahakan berembitan adeq ndeq netes, lueq nani aran alat-alat pembalut-pembalat aran, mun ndeq komboq sim. Komboq. Oh, oke. Iya aran wah. Ya. Berembitan adeq ndeq netes. Nah, itulah kaitan kance hukum fikih adeq saq benar-benar tiang perlu selalu perhatikan niki. Sengaq kembe, ini penjelasan di dalam fikih, penjelasan dalam fikih. Nah, iye mawinan, iye tujuan tiang perlu sami ngaji endah. Nggih, adeq saq naon, adeq saq wikan, ruen ilmu syariat. Ilmu syariat. Sengaq kembe, lamun tuah naon ilmu syariat, naon ilmu fikih saq baruq itu, bu iye tegawe ibadah berlipat-lipat pahala dengan gawe ibadah dengan ilmu atau berdasarkan ilmu. Nah, yang pun tersebut dalam hadis niki, napi bahasa Rasulullah, "Faqihun wahidun mutawarri'un." Dengan saq fakih, dengan saq ahli fikih, artinya dengan saq naon kene ken syariat, naon hukum-hukum agama, sekeq doang dengan situ, ada sekeq. Mutawarri'un, waro. Waro itu arti meninggalkan saq teparan aran kemewahan dunia ini, ndeq saq putih anu lalu si dunia lah. Butuh je butuh kepeng, butuh je butuh beras. Laguq ndeq saq tok lalu jangke nang kerupaq dengan lueq. Isin lalu mite si ancang lalu angen misal ken dunia, ite aran waro kan. Artinya meninggalkan hal-hal saq berkaitan kance dunia ini, wah. Ndeq saq anu lalu ke dunia. Nggih, mben fakih, ya, mben waro. Nah, dengan saq pandai ken ilmu fikih, araq ilmu fikih sia, ya, ilmu agama lah juru jamaq-jamaq, nggih. Asyaddu 'ala syaitan. Cukup merepotkan setan. Setan tu repot si dengan saq tau. Anu repot dengan, repot setan situ isiq dengan saq tau ken agama, isiq dengan saq tau paham ken agama. Kembe nggih repot, ya. Repot nuah. Berembe tanda repot? Min alfi abidin. Lebih repot setan itu isiq dengan saq paham agama sekeq doang, ketimbang dengan saq ahli ibadah 1000. 1000 ahli ibadah. Mujtahid endah, pacu endah gawe. Nggih, jahil waro. Laguq bongol, laguq ndeq naon lengis, ndeq ndait, ndeq paham fikih. Laguq sen waro endah ie ndeq putih anu lalu ken dunia. Busen ahli ibadah. Laguq ternyata dengan ahli ibadah itu ndeq ngerepotan lalu setan. Sai saq ngerepot setan? Dengan saq paham ken agama. Laeq wah dalam sopoq-sopoq riwayat, setan situ antame nganeken masjid. Nggih. Teketuan, "Wahai setan, kembe ngenteng baite ke lawang masjid? Am kembe, angkaq mula kenggude dengan saq sembahyang taoh mule gen sembahyang iku." Terus, laguq taoh siq ketakut saq dengan saq tindoq taoh, mungkin setan itu. Dengan tindoq iri menakut ketimbang dengan saq sembahyang. Uli mule jaq nakut dengan sembahyang, mule aran kenyeken sembahyang, nyekan menghadap Allah Taala dengan. Laguq taoh siq ketakut dengan saq sekeq tindoq taoh. Iku saq sembahyang iku jaq memang penakut tu. Angkaq kembe ndeq nakut dengan iku gen sembahyang iri, ndeq menakut ketimbang dengan saq tindoq taoh. Oh, dengan saq tindoq iku nie berilmu. Fikih hebat. Ape am ketuan masalah hukum iku taoh nani dengan saq tindoq iku. Bu terus, nani lamun kaq nggude dengan saq sembahyang ya, an tuis laun taoh dengan setetu. Tuis situ, an peririq ruen tan sembahyang saq pacu. Isiq dengan saq tindoq ya an peririq, borong mau begune jari. Entu, an Maka dengan saq sembahyang iku jaq pokok milu, ai iku ni, sujud dengan milu, sujud ni, rukuk dengan milu, rukuk ni. Ndeq berdasarkan ilmu. Nah, inilah maksud tujuan dari pelungguh sami ngaji. Adeq saq ibadah niki berdasarkan ilmu. Care ente sujud, care ente rukuk, adeq ente sembahyang berjamaah, adeq sesuai kance ilmu ente berjamaah, nggih. Ndeq saq saling paleq, batur abe mauq serekaat, nie maleq bejulu, wer, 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 ndeq saq bareng. Araq ilmu care dengan masbuk, paling teparan, nggih, masbuk di dalam solat berjamaah. Nggih, laguq alhamdulillah, di jamaah baru boleh jadi tahu doang, nggih. Lamun sembahyang masbuk ke masjid, ya. Ndeq saq saling paleq, cuman saling ririt. Ndeq saling paleq, laguq saling ririt. Nah, ini perlu untuk belajar. Nah, maraq saq piran wah praktik. Nah, saget wah bilupaq, mega naik tadi ngaji praktik tengok balik. Oke? Berbicara dengan masbuk di dalam solat. Saq solat berjamaah. Misal andai imam nani kance jamaah saq lain, abi mauq serekaat. Ite nani tetoloq, misal magrib. Ite nani tetoloq, nggih. Buq nganjeng imam kance jamaah saq lainne ke rekaat kedue, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Oleh imam baca Fatihah ke rakaat kedue. Ite nane tetoloq. Berarti kan kelewatan baruq serakaat. Milu waktu Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Berniat tetap jadi makmum atau sembahyang fardu maghrib, telu rakaat nurut imam karena Allah. Milu terus due rakaat situ. Nah, tahiyat pertame, laun malik kali serakaat, nggih. Milu tahiyat kedue, nggih. Assalamualaikum, menurut imam, dendeq ite milu assalamualaikum. Sehingga masih kurang kadang sekeq tu, nggih. Kadang serakaat. Assalamualaikum warahmatullah, menurut imam. Assalamualaikum warahmatullah, dengan kiri. Nah, lamun wah tek konen meletek kandang bat imam, inggas salam andang kiri, ie tek mulai taek ite, Allahu Akbar, engat karing serekaat. Tue terus karing rekaat. Kuat malik tahiyat jari, malik tahiyat. Berarti pire kali tahiyat jari? Kira? Pire kali tahiyat jari? Telu kali tahiyat jari. Nggih, nah ini lamun te ndeq baos, ya, lamun te ndeq bahas. Sampai jelo kiamat, wah, jari ilmu te ndeq naon, mungkin. Naon ilmu maksud, nggih. Adeq ndeq saling paleq. Oh, di rakaat kedue ni, oh, ni. Imam kenyeken bace Petihe, nie sengaq murian toloq ngebut julu. Nujun saq wah due rakaat liwat, nujun saq serakaat wah liwat. Dalam dengan genaq tutuq, ya. Nah, jadi berapapun kita dapatkan, laksanakan. Ie tata cara solat berjamaah masbuk. Kalian tak lanjutan kekurangan situ lah. Nah, misal tahiyat. Den selesai-selesai jus kege. Solat magrib, telu rakaat. Wabi tahiyat akhir, tetoloq ite. Nggih, dengan wabi tahiyat akhir ini. Laguq adeq saq mauq pahalen berjamaah, nggih, langsung pasang niat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Imam saq ndeq bace pesali uwah, sunah pesali seto, nggih. Niat saq penting. Allahu Akbar, aku sembahyang fardu magrib, telu rakaat, nurut imam karena Allah Taala. Tokol terus milu tahiyat. Nggih, milu tahiyat. Assalamualaikum warahmatullahi, nini imam. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, lamun tek kunin bener andang bat, ie tetaek Allahu Akbar. Due rakaat dulu, ie tetahiyat. Ie tentaek serakaat, malik lawan tahiyat. Pire kali tahiyat jari? Telu kali tahiyat. Itu cara. Nah, cara-cara ibadah saq maraq ini harus tekupas lueqan tan tesampean. Nah, ni lamun te ndeq nunasaq, lamun te ndeq ngusul, ndeq tendait, lamun te ndeq tebaraq. Itulah tujuan tiang pelungguh sami melestarikan pengajian-pengajian di sini. Iman saq sendak, insyaallah, ya, bermanfaat untuk kepentingan ibadah. Adin saq pun, mohon maaf, pun saq miling gawe, ibadah sini adin saq sempurna cara begawe. Oke? Adin saq sempurna. Nah, garing sekeq untuk magrib doang ya, contoh julu. Lamun lupaq tahiyat awal. Nah, lamun lupaq tahiyat awal, piran tot engat? Nggih. Laun sujud sahwi gaduh. Tu yang terakhir. Nah, misal lupaq wah pokok tahiyat awal, nggih, lupaq wah ya tahiyat awal, baun tegenti siq sujud sahwi. Piran taq sujud sahwi? Kan parek taq salam laun. Kan tahiyat, nggih? Tahiyat, innaka hamidum majid. Nah, nike taq salam nganan kanan, sujud sahwi. Allahu Akbar. Subhana man la yanam wa la yashu. Sekali bau, due kali bau, telu kali bau, Allahu Akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Due kali surat. Allahu Akbar. Subhana man la yanam wa la yashu. Allahu Akbar. Assalamualaikum, langsung ini malik tahiyat. Nggih? Kembe? Bau pokok sujud sahwi wah inti. Arti sujud sahwi niki adalah menggantikan dan pengakuan tan saq kelupaq. Tan saq kelupaq hal-hal saq berkaitan, saq bau tegenti siq sujud sahwi. Nggih. Nah, kadang sekali maghrib ya, maghrib ya harus praktik mulia, nggih. Emang dia sekanak-kanak lain dia praktik. Ya, dia kanak-kanak doang, dia kanak-kanak lain dah praktik. Misal, biar dan baru rakaat kedua, nggih, liwat rakaat pertama, rakaat kedua entar toloq. Ubah dia beri. Ah, ulang. Allahu Akbar. Milu ke rakaat kedua. Nggih, milu. Laguq dia rakaat kedua. Nah, berarti kan rakaat pertama dia mau. Nah, milu lawan tahiyat. Nggih, milu tahiyat malik serakaat. Milu tahiyat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kita tuis karing serakaat. Nah, misal nani bidu rakaat liwat, bu rakaat ketelu, taq temu ite, nggih? Nah, ini penting ini. Rakaat ketelu, nah, rakaat ketelu taq temu, nggih? Nah, rakaat ketelu, Allahu Akbar, nggih? Aku sembahyang fardu maghrib, aku sembahyang fardu maghrib telu rakaat nurut imam karena Allah Taala, nggih? Rakaat ketelu. Allahu Akbar, nggih? Mauq tahiyat tu, nggih? Mauq tahiyat sekali. Nah, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam. Nah, itu tuis malik. Ingat, Allahu Akbar. Serakaat gaweq tu juluq untuk menjelang rakaat saq kedue, berarti tejarin kan? Allahu Akbar. Selesai rakaat itu, tahiyat itu. Tahiyat. Tahiyat. Ya, berarti pire kali jadi tahiyat? Due kali tahiyat, nggih. Tahiyat. Allahu Akbar. Nah, kedue saq ketelu. Malik lalu berarti telu kali tahiyat. Ndeq bau demen taq kan rakaat ketelu taq mauq laun an due rakaat sekaligus ndeq bau. Harus berurutan care. Ada yang terakhir di situ harus satu rakaat. Bau niki jemaah? Paham nggih? Yang ulang. Rakaat ketelu taq mauq berjamaah, berniat. Nah, rakaat ketelu situ sampai tahiyat mauq, nggih? Tahiyat mauq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ini imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat, itu karing due rakaat ya. Karing due rakaat. Nah, lamun selesai imam, taek serakaat. Allahu Akbar. Nggih. Allahu Akbar. Serakaat. Nah, selesai rakaat, siap tahiyat itu. Nggih, tahiyat. Berarti due kali kan tahiyat. Ya, rakaat kedue untuk ite saq masbuk. Laguq tahiyat kedue masih untuk ite saq masbuk. Tahiyat. Nah, berarti due rakaat, apa dengan selesai tahiyat sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, entah. Jadi pelanjut wa ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Nah, ya, ya ketelu ni ya. Selesai ketelu niat tahiyat. Tahiyatul mubarak sampai selesai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sampai innaka hamidum majid, baru assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Telu rakaat pas. Nah, itu dia. Ya. Lamun empat rakaat, due rakaat ketelu, tetep mauq ya perlu ya cara balik. Ah, pokoknya lamun dia berajah dia masih terbaik ke tuan-tuan. Lagi lemaq praktik tadi paling penting ya, nggih. Di samping saq lainne lemaq terbahas sudah. Mudah-mudahan ada manfaat dan pengajian ketimbang saq sendak jelo ini. kajian sejam, sejam setengah. Ya, membahas tentang syukur kajian sembahyang masbuk baru. Nah, laguq mudah-mudahan napi saq tiang sampaian niki mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua, terutama nadin saq termasuk dari golongan dengan-dengan saq beribadah berdasarkan ilmu. Sehingga mangkin lamun te ibadah tedoang tanpa didasari ilmu, nah niki kurang sempurna, bahkan mardudatun la tuqbalu, tertolak, ndeq teterima endah. Lamun ibadah tanpa ilmu. Oleh karena niki, ya, cara mangkin niki untuk menyempurnakan ibadah tiang pelungguh sami adalah dengan ngaji ngusul, lueq-lueq te ngusul. Ape saq jari usulan, saq usul baik. Agak kalau kelalah si bahasa ini, te ngusul, insyaallah akan jawab belum kembali. Nah, jadi misalnya ni bagus pertanyaan. Misal madeq sembahyang subuh to niki, nggih. Lamun madeq sembahyang subuh, misal, ape jagaq sebab? Ngase ndeq te aru misal. Laguq lamun te ndeq aru ngase disebabkan memang edaq ie pengase, tuah bongeng, ndeq dengah ape-ape, jam 8 te pengase. Baik wudu, bismillahirrahmanirrahim, usolli fardhas subhi rakaataini lillahi ta'ala. Sembahyang subuh. Nggih. Nggih. Nah, jadi lamun salat qada, nggih, lueq sebab. Ini sakit memang ndeq tebau, wah, maksa diriq sembahyang, lamun te tue satu sembahyang, arep palang. Misal subuh, nggih, subuh misal contoh. Nah, bulan sembahyang subuh, pirang te kadaq sembahyang subuh, langsung kadaq ke jelo seto ke waktu zohor. Mbe pejuluq, baun subuh tepejuluq, atau baun nie waktu zohor, saepiq waktu juluq tepejuluq bau. Lamun masih lantang waktu zohor, pejuluq subuh. Usolli fardhas subhi rakaataini qadaan lillahi ta'ala. Coba nih. Usolli fardhas subhi rakaataini qadaan lillahi ta'ala. Lamun adaan tunai kena jelo seto betengah, saat seto betenggawe waktu nie. Usolli fardhaz zuhri arba'a rakaatin adaan lillahi ta'ala. Tunai kena adaan. Jika tenggawe saq mule waktu nie. Laguq lamun boten qada, ya, qadaan lillahi ta'ala. Yonen tu aku sembahyang fardu subuh dua rakaat, boten qada. Ya, aku sembahyang fardu subuh dua rakaat, qada, ya, lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Bau tujuh subuh. Oh iya, te sembahyang zohor terus. Nggih. Berarti anda sembahyang zohor ni empat waktu, bau. Tahu ninggal sisi itu te sembahyang subuh. Kira lamun masih lantang waktu zohor, pejuluq subuh. Laguq lamun pendek gati waktu zohor, pejuluq zohor, nie empat waktu soalnya. Nggih, pejuluq waktu zohor. Contoh misal malik. Araq due, araq due qada ya. Pertama, qada disebabkan lalen, temule lalen, contoh. Berjap nani jam 10, berjap lu nyongkol. Nyongkol jam 2 atau jam 3. Ele jam 10, bekole, ha? Alis katulistiwa. Ha? Terus ia atas siq kuning, bawaq biru, nia ampuk, ha? Icu 6 senti. Punjung, punjung siun kerit kejoga. Punjung, nggih, anu nyongkol. Ande naq tejaet itu siq udu. Eh, khawatir gati. Nggih. 2 juta araq siq tame salon, Bu, gerah naq jaet siq udu masih zohor. Onen temisal, itu termasuk lalai. Liwat zohor seto, ndait asar. Ndait asar. Asar lalu nyongkol malik berembiak tang, jam bedu deng dung, deng dung, deng dung, deng, onen misal, nggih. Dung deng dung deng, aiq anget. Aiq anget mi Bangkal onen. Aiq anget mi Bangkal, aiq anget mi Bangkal onen. Kecimol sini misal. Lolos sampai magrib. Magrib gen busut-usut misal pengantin sini lantung pengiring. Baru ninggas nangis. Nyesel lalo ndeq rumah lagi. Nangis ini rumah. Liwat magrib toloq ise, ise masih kelangan. Kelelahan, peluk gone, nama galang, masih payah, liwat jam 8 ngase. Berarti sengaja lah dia tu. Sengaja lali ada parannya. Lali, sengaja meninggalkan. Ini yang tidak boleh sengaja meninggalkan. Nah, lamun terkadang itu sengaja. Nah, baru Kak Isa maksudnya. Jadi lamun araq unsur kesengajaan, nggih, araq unsur kesengajaan. Misal nani waktu zohor itu liwat. Atau kadang misal tu, apa ran, kan zohor balik. Kita kan kada. Kita pejuru itu. Kada wah selapuq entu saya nyuruh berlali-lali. Zohor, asar, maghrib, isya, subuh. Kada tu. Lapuq. Karena dilalaikan. Kelagu misal nani tendoq te jam 11. Waktu ni kelolosan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, biasa tat ngasi. Mulai ada sama sekali penaon. Wah. Nggih, pejuluq ni zohor bau, nggih, asar pejuluq bau. Saq penting ke dalam waktu situ. Ndeq pan taq ngerti men zohor, sang lemaq zohor, tetep kadaq saget. Ndeq gelu saget-saget. Langsung lamun madiq zohor, kadaq ken asar. Lamun madiq asar, kadaq ken magrib. Biar tepejuluq. Pejuluq waktu nie bau paling bagus. Lamun wah kontek waktu, lamun mantan jeq waktu, bau pejuluq saq qadaan lillahi ta'ala. Oke, bau jamaah. Alemat ulang-ulang malik aran jeq nani. Ruku. Nah, batas ruku, ya, bismillah. Batas ruku, ya, ya, batas ruku. Ya. Tegal, ya. Jengku ya bae tetegal batas ruku. Nggih. Nah, bau jeneng pelaku si meria ada lurus. Ada lurus. Kire-kire lamun lurus, ada yang tengodo aiq ya, dan buka seto ndeq tumpah. Terus pandangan seto ning ganggu bawa do anda. Ning ganggu meriaq do. Meriaq jamaq. Nggih, atau pebengkok si meriaq. Nggih. Ye. Nah, lamun saq turun ke bawah je makruh. Makruh. Nah, lamun kire-kire faktor ndeq naon, barah. Lamun kire-kire faktor sengaje, makruh. Laguq lamun faktor kire-kire isinggan tau si sakit, uzur. Nah, makruh. Sengaq ndeq nie ketentuan nie dengan sujud situ harus sampai batas jengku. Ya, ya iman, ya, lihat. Tegal mai mu, tegal jengku. Nah. Nggih. Bau ya? Bau kurang? Biandang tu kedandang sujud. Ndeq. Atau mau tolong dia. Nah. Paham nggih? Kemudian, sami'allahu liman hamidah. Ka'bah andang niman dia. Sami'allahu liman, jenang bukaan si. Nggih. Lamun ibu-ibu baun, sami'allahu liman. Pokok menghadap kiblat iman si ya. Selapuq tubuh kita harus menghadap kiblat. Nah, karena ini bukan doa. Ndeq bedoe. Nggih. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Pelurus bae juru iman, terus ya aden maraq dengan saq nganjeng berdiri tegak itu. Lamun wah lurus, sempurne, ye tan lanjutan ke sujud. Kita lanjutan anak ke sujud. Apa malik? Lamun araq ya, Pak Haji. Ya. Sengaja. Tan tahiyat. Ada. Saget nini meleku. Saget nini meleku. Amun sengaja meriaq, sekeq doang paling bagus. Ya, ya disunahkan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ye ton taek ya. Ye. Dede pura, pura, pura. Aden papah, ya, tabeq, tabeq, tabeq. Aden papah tejoq siaq kanci ya. Nggih. Langsung praktekkan laun. Aden papah tejoq siaq kanci ya. Meriaq care. Meriaq. Sengaq ie laeq menggambarkan umur Baginda Rasulullah tan Isra wal Mi'raj. Nerima perintah solat umur 50 taun 3 bulan. Ye umur Rasulullah tan nerima perintah solat laeq. Ye gen ye ampure, ye tegambaran tabe walal set. Lime. Ye, ye jari nol, jari 50. Tabe. Ye 3 bulan. Ye umur Rasulullah laeq. Kenyeken saq nerima perintah solat, umur 50 taun 3 bulan. Ye gen asyhadu an la ilaha illallah. Nggih? Lurus sekeq. Lurus sekeq. Lamun yaq milu araq niat main-main, bedose yaq. Ya, ndeq jeq batalan sembahyang laguq berdosa dalam solatnya. Lamun araq niat main-main. Laguq lamun misal sekedar ngangkat meriaq, edaq ie tujuan main-main dan sebagainya, tidak masalah, laguq makruh. Sengaq ndeq nie tegaweq nie. Nggih, sekeq bae silaq. Asyhadu an la ilaha illallah. Dendeq bae lebih nganan julu. Lamun julu lawan tepapar yaq sekandik nerake araq. Berlebihan yang teparan, musrif. Berlebihan niat wah entan. Meriaq tan, meriaq tan iman, kenyeken, tesaq mulai tahiyat, meriaq tan iman, meriaq, meriaq. Ayan asyhadu an la ilaha illallah. Langsung pandangan otomatis niat andang tabe. Kan poton tejoq tiaq andang, terus kenyeken saq wah taek iman siaq. Asyhadu an la ilaha illallah. Mulakan tu andang, kan tau sujud itu. Ye andang temulu. Nah, ye taek iman siaq tejoq siaq asyhadu an la ilaha illallah. Ye terus andang. Ye andang terus sampai piran, sampai laun, sampai selesai, sampai selesai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dendeq meton sampai selesai salam andang kiri, pas andang bat, metek andang bat, ye tet meton. Paham ya? Ye tet meton. Nah, lamun andang kenjulun Ka'bah tet sembahyang je, disunahkan menghadap Ka'bah andang sembahyang. Kanggo nunduk-nunduk Ka'bah andang. Nggih? Nah, jadi paham, araq baun tame je jamaah? Oh, nggih, nah, ya adeng-adeng insyaallah. Lemaq khusus kitab ni tadi bahas, lemaq insyaallah mudah-mudahan ada manfaat, nggih. Nah, jadi lamun araq pertanyaan, peketuanan niki kaitan dengan hal ibadah. Nah, araq mazhab-mazhab saq berpendapat itu. Setiap Allah tan planet. Berembe? Allahu Akbar. Allahu Akbar kan? Kesunahan tengangkat. Imam Syafi'i. Nah, lamun te Mekah kan lueq ngangkat imam. Allahu Akbar. Lurus. Allahu Akbar, lurus. Ya. Leman beselekep. Goyan anu ngangkat ime. Nah, tiang pelinggih Imam Syafi'i jadi mazhab, disunahkan irfa' yadaka, angkat tanganmu, hinama tukabbiru, kenyeke saq mengucapkan takbir. Allahu Akbar. Niat pertama sejajar kance kentok. Nggih. Kedua, sejajar kance pundak. Allah, bau. Mun misal anda menjerit dengan Allah. Bau, ada dua pendapat. Ada dua kemungkinan. Allahu Akbar, lurus kance kentok. Kedua, Allahu Akbar, lurus kance pundak. Okey? Bau lagi? Nah, lamun misal ndeq ngangkat berarti ndeq mau sunnah, ndeq mau pahala sunnah. Allahu Akbar, ini langsung meriaq. Ya. Laguq ucapan Allahu Akbar itu ye rukun ni, ye rukun. Lamun ngangkat iman tu sunnah. Nggih. Nah, jadi berbagai macam persoalan dalam ibadah ini enggak cara penyelesaian mangkin ngaji doang. Bu ngusul terus endah. Apa saq kira-kira jamaq-jamaq be andai misal di semal kan pengajian tu kan di daton. Ini lomba meh dua ajak ke juru berembe anu tiaq desa. Nah, ye paling demen deh tu. Nggih. Ada saq sempurna cara ibadah. Nggih, sekedar niki juru jamaah. Araq malik? Iya, iya, iya. Nah, ngusul, ngusul. Besok ni, ya, berdiri sih tak besok. Apa orang tak bersetinjak oleh tu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selama berdoa jadi polisi, alhamdulillah. Aku ngangkat besok ni. Ya, sebilang badan ada saq cuci sebilang badan. Seperti itu isi. Deh dia gitu ni. Senang apa tu? Istinja. Ya. Rukun istinja. Rukun istinja harus araq dalem istinja itu. Bisa girang tebace-bace laeq. Ilang rase, ilang rue, ilang idap. Ilang idap dia rase gitu. Ilang bau, ilang rasa, ilang warna. Ya. Nah, itu rukun istinja. Maksud niki adalah dalam saq istinja setelun baru itu wabi araq, abi telang ambun, nggih. Bisa naraq idap, ndeq kene ilang rasa buat rasa. Ilang rasa abi telang idap kene. Telang ambun, telang idap, nggih, telang rue. Nah, lamun wah araq saq telu yaq ke dalam istinja, serte keempat baru kene ya, yakin, yakin tan mule wah edaq ambun, edaq ruen, edaq idapen, maka yakin niki fardu atau rukun istinja. Bagaimana ketika kita beristinja, ndeq perlu baca apa-apa. Ye rukun itu. Ndeq perlu baca saq kene hilang rasa, ndeq perlu itu. Mule ye rukun ni. Artin ye betegawe itu kenyeket saq istinja. Aden sampe entelang ruen, aden sampe entelang ambun, sampe entelang idap, serte ya, yakin selesailah istinja. Karena kenyeken tesaq istinja nyeken saq kada hajat, ndeq kanggo nyebut namen Allah Ta'ala. Nggih, ndeq kanggo nyebut nama Allah, apalagi entah maca bismillah, apalagi maca Fatihah. Laun kenyeket saq sogol eleq jeding, pejuluq nai kanan sambil mengucapkan alhamdulillah, kanggo disunahkan. Alhamdulillah tan sawah sogol penyakit-penyakit saq araq kena awak. Laguq selamet ke dalam jeding, ndeq kanggo baca bismillah, ndeq kanggo apalagi baca Fatihah. Sengaq kenyeket kada hajat. Saq baru itu teparan aran rukun istinja saq harus tenggawe di dalam istinja. Telang idap, telang ruen, telang ambun kance ya, yakin ndeq perlu teucap, yakin tan saq wah mule kenyeket saq bebesoq itu wah telang ambun, telang idap, telang ruen. Selesai. Enggak? Ada malik? Ada malik. Nggih, biasa niki. Mari kita akhiri dengan sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم اجعل جماعة المتحابين ولا تجعلنا جماعة المتفرقين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aneh-aneh itu ya, kembali kamu boleh gaji. Terus sekolah itu telantur itu sedih.